say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched was so gallantly streaming, and the rocket red glare of the bombs bursting in air gave proof through the night that our flag was still there. Said, oh, save us that star-spangled banner wave over the land of the free and the Samoa tulai masisi alafua do palelea. Samoa tulai masisi alafua do palelea.
Humble beginnings. Samoa.
tātou ifo matatalo I le atua. Mātou tatalo atu le nei tūlā o la wafio lava o le atua le tamā le alo ma le nganga paia. Le ngona le nganga o le whaafitai o le whaamanu. Mātou te whaanene atu ai pēa ma mātou lou lava vi inga. Ona o lou lava anga le lei e tū mau e o lava I le whaamavau. Ne tua whaafitai I mea uma, whaafitai I lau whaasoa, whaafitai lau wanga le lei, whaasisiri whaafitai ona o lou alofa, mātou maua ai pēa le ola male malos. Ne tua whaamangalo I mātou, o I mātou o se whanau le atua toa, e ave I le sātau o le manu malo, whai lea mo mātou tongi o la tūmau. Alofa mai le nei Afiafi, ma le mātou whaasala po le kalame māsania I aso lulu. Ave ia le whai maala mātou te whaasoa ai, awa tū au mai ia o ni o mātou manatu, e ala mai lea I la ua fio. Tātou mafuta maoe, mafuta mai la ua fio, ia I uai mea uma I lou lava vi inga, ona o lou lava suwafa Yesu. Amen. Ia o le tātou pesele nā mai le mai kanana fou e le aonga whaafaifi au ia e pei o nau tau Faafofoga mai ai o lea sa tatala alo i atuai le tātou au nanga e ala lea i le pese lau taulanga whaafitai ia le mea lea Samoa ai ia ia le nei tūla ua tātou whaate ai ia le wha petai I le tua ia ona olona lava angalelei ia mo ai so au mai ei lo tau soifua si o mātou ola ia e wha awa i pēa le nei au nanga e ai leo e whai mafonga tau moli ma to alo atu ma le sunga I le whatonu ia Afioga I le whatonu le sunga ia tule e pa whaftai li o sua ia lava leo lo whai ma mātou aiti I le vai aso atoa ia wā masini ia ma meo lo whenga iai ia le mea le whatalo whatuai si o tātou atunu nei tūla o e o māua mai ia le nei fui au nanga I tue whao le nei lalolangi ia whape nasi o tātou atunu I Samoa ia me se foi ia au na le tuo lo lātou tala whauto ia awase Manuia o sa tātou atunu ia le ngata I lea I o tamā matina mātua ia se ia o lava I le whanau whatalo whatfo I nisi ua maua mai ia le nei au nanga pei ona iai ia se ana semi ia mai Sydney Australia I whatua ia soli ulale pe foi te visa Ioane Vieva ia vai o ta sama
vai o ta tai sama tu moe ale a one samu ia kai fo ale sana ia fatalofa atu manisi o i latou ia ua maua mai lenei auaunaga i le gata i luga o le Facebook ia e faapea foʻi le YouTube ia e fatalofa atu ai lenei tulā ia le mea leʻi ia usi maia lau faafofoga po kalame masani lenei aso lulu fai pea faifaisoʻo ia si fofoga o le taeao fou radio Samoa mai Lagopiti California nei ma lana auaunaga Tautai i Galuega i Tiute ma Faiva talofa Samoa ia usi maia lau faafofoga mai tua atu o matou lima ia le pese le fai mai siva maia mai a tenis aiek sauia yo Siva Maya. Hey, hey. Let me hear your whisper. Let me hear you sigh. Let me put my arms around you. Let me kiss you now. To my lowly mind. Tautala, my dear boy. Itau ina eloa. Olo alo palena. Tele ia ole sami. Tele po ila au ole vau. Tele manu pelele ila langi. Tele teine apakasi. Ai silia oela upele. Le lalele o Samoa. Mate mai ala tupua. Mete loa lengoa. But let me hear your whisper. But let me hear your sweet, sweet sigh. So let me put my arms around you. Let me kiss you now. So to my lowly mind. Itau tala my dear boy. Itau ina eloa. Olo alo palena. Tele ia ole sami. Tele po ila au ole vau. Tele manu pelele ila lagi. Tele teine apakasi. Ai silia oela upele. Te lalele o Samoa. Mate mai ala tupua. Pete loa lengoa. Ya, sabe? Ya, hadi. Oh, ya, dai. Ya, ya. Alia. Alia. Sabe? Ya, hadi. Siva Maya. Siva Maya ia mana ia le tatou aso. Siva solo. Siva ilunga malalo. Aue ata Maya. Ata Maya ia mana ia le tatou aso. Ata solo. Ata ilunga malalo. Aue lue Maya. Lue Maya ia mana ia le tatou aso. Lue sono. Lue ilunga malalo. Aue siva Maya. Siva Maya ia mana ia le tatou aso. ia o le pese lenā tala aloa ia atu ai e le tatou mafutaga lenei afiafi pe ona masani ai siva maia mai a tenis aiek ia o lea lava o loo maua o loo alu lava ia lenei faamaʻi ia po faiga lenei gase o le koviti ia o loo aafia pea ioe mai o lea lava ua fai ea ma pei o se hangi foi leo sina
whaatau. Ia umang sau, koe me ia sau. Tau tua nasi o tātou o tunu. Ia mai se foi sau whaafonga foi, ia mai se o lātou. Maua mai le nei au nanga. Ia o le COVID ia, o pe ona tou silafia. Ia o le se wha mai o mtautia. Ia ma ua tua tele i lātou, ia ua whai i langi le fōlaunga. Ia ona o le nei wha mai e tau o le COVID se fulu ma le iwa. Ia, tau tua nā, ia e longo mai pea, ia mai pea, ia le whautuanga, mai le ofisa soifua ma loloina. Le ngata si o tātou o tunu i Samoa, ia me se lava o nei laulangi. Wha o ngā, ia puipuinga e pei o nau mai. Ia, mawai fo le toa fi malie, ia me se o le puipuia oe malou ainga. Ia a walu pea le whainga malanga te COVID le nei vai teim. Ia mana tuai fo inisi o tama, matina. E ngata ona o le COVID ia ai o le wala awa ia le atua e le mwhai ona nei se tasi e o iai sana pule na o le atua e mai pea ia luna malosi ia ai mai se foi o le anganga e pe ona tātou iai le nei tu la o le Afiafi. Ia ona manatu la ia lea ia e au pea ona amatu foi se pese. Ia manatu ai i lātou ia o le ngata ina whai i langi le lātou folaunga. Ia ai mai se foi ia ona o le wala au le nei vaitai. Ia le ngata i ngase o le tino. Ia ai mai se foi o whaalave tutupu. Ia e pei foi ona iai. Ia ai mai se lava o whaamai. Ia e pei ona maua ai o lo o alu pea le COVID. Ia le mea la lea, ia. O le pese lea, pei ona mai foi mai o tātou. Mana tunatu iai. Ia e upu al tusi. E ua mali liu toa, ua umau ai au penga li taua. Amu ia e wha noa, aua e wha fanfanaina i lātou. Si fofonga o le tae au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei malana au nanga. Tautai ia i Galuega i Tiute ma Faiva. Wha maise ma wha fanfana i ainga. Whai mai le atis e pa ia. Ilana
Le au ona lele ie ma le whaamaoni. O lu whale maia i le fia o loli. Whaamaisenga, ma whaamawhanwhananga nā mai le si fofonga o le tae a fō. Mai Long Beach, California nei, ma tau te momoli atu ai, le anganga o whaamawhanwhananga. Ea lātu lana awaunanga, Tautai inga luenga i Tiute ma Faiva. Whatalo whātu fōi nisi wa whailoa I mai le nei tūla. Ia e whatalo whātu fōi e peona iai e le atali. Me se fōi le awhine ia muitai ma China ia Masina ia me se fōi Elisabeta ia mai lātou umo le IPS. Ia o lo whapea o na ngā lue lātou I Florida. Ia manitua pea o tau I Tārsanga. Ia e manu alo whatele atu. Ia e mai se fōi. Ia o nisi fōi o lai nene, mulpola, ia whapea fōi e tuafine, ia maviana, Masina, o lo Utah, ia e me se fōi o semitone, ia mawha o Sofia vaenga, ia o I lātou umalawa, ia o māua mai le nei a wonanga, ia le nā, le whātalo fōi, ma watu fōi ia I lātou, ia mwhai o na tātou wheloa. Ile mwhai o na whaangaluina, ia e nai maota ngase, ia e mai se fōi o whale pui, ia o lo whata o tuli ai lava nai o tātou tina matamā matua. Ia e au ngā fōi se ia se atu iai, a watu fōi se pēsenga, ia e whapena o na maua ai I lātou, ia nisi fōi o mawhatianga o whenga iai ma lui tawina o ngase o le tino. Ia na o le atua lava, tu mau le tatalo ma tātou, tu I le atua o tu whatafa ngase. Iai se taimi e, tu e mau ai le malosi, whapena o na tu e fōi atu, ma whaawau le au nanga, e pei o na masa. Nea I me se fōi o lātou I whale pui, ia, ai o le au ngā lava ia tula whono, whale malo, ia e pei lava o nā mai, ia whaile matai ala, ina ia whapena o na mau ai pea, ia le malosi, le ngata I la le tino, ia whaasi sili le nganga, ia whatalo whatu ia pewin, sikuka, lomitusi, whamuina, ia whaftai, tai lava mo le whatalo whamai le nei tula, ia on manatu la ia lea, ia ele mwhai lava o na mātou, whaangaluina, ia e manatua hoi, ia wa a o I ti ngā o le tino, ia a o lo teimi o le a whaamawai ai, whaingatāia, a fuli mai lo tua ia tele me fa tusa ia io e tusa ua umala wasi singa
Ia, ai whai mai le pese lea me nauma. Sa ia whang, se tasi foi o whatunga. A fuli mai lo tua. Ia, o si fofonga o tai au fau radio Samoa. Mai Long Beach, California nei, malana wonanga. Tautai a i ngā luenga i Tiute mau. Isi mai a lau whaka. Thank you.
Ia, a fuli mai lo tua. Ia. O wanga ia pe o na whaamtalaina. Ia ono le nei vai taimi. Ia e. A lawa ni a singa. Ia e fuli mai o tātou tua. Ia ua whai lawa le fina ngalo le tua. A fuli mai foi o tātou tua. Ia o tātou wa aia ua toe maua le malosi Faafoga'aga. Ia a fuli mai foi o tātou tua. Pe a o ni a singa. Ia o sala mo I lumo le tua e ala lea e pe ona iai. Ia le nei tu I tūlanga e pe ona iai tātou a se singa. Ia a mai a tātou whasalaunga whaapisinisi. Ia ona so atu la ia lea ia ma tātou tala mai tātou news mai Samoa. Mai le faltua ia leilua amisene tanielu. Ia a tātou whasalaunga ia whaapisinisi. Usi mai a lau Faafofoga. E ele life insurance lea ua iai le nei vai tau o le lātou o le whawhasa ia au le lātou poi o taua o le IUL o le Index Universal Life ioi o le nei insure ia o loo alua ina ma wha maua ai le nganga o le malamalanga ia mai le Afioga ia po le sunga fo ia watami fatilua telefoni iwa fitu tasi, tolu o tolu, fa fitu tolu lua, ia pol faltua ia sevi fatilua, lima o tolu, tolu lua valu fa ono Faiva. O le au ngā ia o le nei insua, na o Amerika o loo fa tauinai, ia po o ngalua inai, ia ai eila tō pe o fa o ngā foi, ia a o eso I fuapea, ia po le ngana fa palani, o le living benefits, e foi lesi ala to au nanga ia mo fa lave fa fose yo ia ai me se foi pa le bala au le tua ia wa I to tonu le foi fa la tonga ia e le la to cash value ia so swani foi ia la to lita ya mai ia po muta foi inicio fe au manga luenga ia pe ona iai em pai ona insuai ia mo e o lo mauai ngase tu mau ia me se foi o nisi foi ai o malona fai ala to suenga ia o silinga tali seu ona maua se amanoa ona iai tu la fono ai ia ona fa pele ona so soani mai e la tu vaenga mulmuli ia o ina fe so soani mai ai ia ina ia maua pea ia se leni ia ai me se foi o nisi o mata upule nei insua mala au le telefoni na pe o na watu sunga ia matami fatilua iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua ia pol faltua ia savi fatilua lima o tolu tolu lua valu fa ono Faiva ia mo nisi o fa matalanga e mawhai lava ona fesoa soani mai ai ia wa lo silafia e ele fale o loa le ta o le Paradise Supermarket and Store ia o le foi ia wonanga ia se tasi foi o tina ia e ona ina le nei foi au onanga le nei pisnisi ia e maua se o loa Samoa ia na o tau silafia te le o loa mai se o tātou atunu e te maua umai I le supermarketi lea ia e mai se foi o mea tau lima ia e so se tuainga o tautalinga o sei ia e mai se foi o tuinga manisi lava mea o le foi e whape maua e foi a tuspaia ma pese I Afiani e tatala mai le asonga fua se ia pa ia le aso whawaile I le foi au onanga ia e mai se foi o le latu tuatusi e te peafia malanga iai e te asiasia I le foi fale o loa po le foi supermarketi e le tolu tasi West Lincoln Avenue Anaheim California 92801 o le latu zip code iwa lua valu o tasi, telefoni fitu tasi fa, 553 valu 5 fitu o. Mawhai o na e fesili I le fale tua ia po le fionga foi tamai taipu le atu iwa oli, Kristo aso au. O ia le na e fesoa soani tele le neitina, ia lofa tele ia I tātou, mawhai o na e maua I se taupa u, ia mai se foi o lea au nanga I lang supermarketi po le fale o loa uta ua Paradise Supermarket and Store. E foi lana au nanga I mea tau potu,
fale fo ia no nofo ai lātou wali taia mai, ia po fo i ua sinia, citizen fo ia o lātou fo ia ua fia maua se ni potu e tele, ia fale o lea fo i a Afioga le faletua nei, e ta'u o le Crystal Room and Port, fale te tele a laua 5 nei, e masalo iai fo isi ona maota o lo whapea ona li pea ina e mawhai ona so seisi foi lava ua fia mause no fuanga wha mautu ai mole nei vai tau Afiani le telefoni lea fitu tasi wha 553 5 fitu o ia e pesili ia mole Afioga foi pol tamai taipule le atu iwa oli i Cristo aso au e fesoa soani tele mo oe ia le foi ai le tātou wanga le ta'u le performance oro sale yo se tasi o fale ta vale ia e fisoani tele o le li o eke manda ia po church ia mwhai ona e Afiani ai o le lātou fale tuatusi leo tasi 5 o Whitney Boulevard Whitney California iwa o ono o tasi o le telefoni le ofisa 512 ono iwa 5 ono iwa o ia o le telefoni fiawea iwa o iwa ono tolulua ono 5 ono tas e pau al me fia mana o mia le foi au onanga o le foi falta vale e ta o le performance oro seo na sa unga alwenga ai ale silipi ho le ke ala kuma oi fa ma ni ai o lai ai lau income e pol tupe maua se nga alwenga o iai so tele nei o nanga nei falta vale pe mana mia ia ono nei lava tunu ia pe lava se ta vale se itulo ia pe au tau le matua na o a inga ia tatou ono le feo inga nei vai tau ia ile fangule ta o le asia ia wo tu tanga i mai ai ia o le na ele asia le docs ia tasile o fangu i o lo soani le vai le mo ngase o tātou ia mai se foi o langa Venus 28 ia na ngalue atu le chao le ai fafo ia mili ai pe ai se metinga ia a le vai le ngalue mai ia pe ai nuina ia molto faulaina o musele ia po saus foi o pe e fai foi ona e faanga le ipule mai ai latou ia tasi taiao tasi le uli tasi le ngumanga mole Afiafi ia e fia mau se soani ia wala mai telefoni le 512 tolu fitu o no lua ia fisili mol faltua ia soli ulale sua ia e watu ai le atuanga ia e mai se foi se fa malamanga ia o tulanga e pei ona iai ia le foi au nanga awale asia ia male chao lea o le Venus 28 o le tātou wanga lea o le V-design ia o le faltua ia po maita ia viwa sua lalo ulu e North Dakota le lātou foi a lala e iai o na ofisa i South Bay Long Beach ia Orange Country nei i California nei o le lātou emaili o le vdesign21@gmail.com ia o le lātou au nanga o le whaale leia atua uma o mea wata ata fo ia le tau i whale ia inga ia ka hui o peua whaisi le manino te le fisosan tele ia whai ia mtu e whaavaa whaale lei e whai lea ma mitamitanga fo i a inga ia o lo tu e whaamanatu mai nei tua a ia ua whai langi le fōlaunga o le mātango fia ia o lea au nanga tu e whaafowinai le ngata fo i lea ia e iai pine maliu ia po sositu ai ngā pinge lava ia e pinge o aso whanau ia o pinge fo i o whaamanuianga ia po pinge fo i o aso whaapitoa e maua uma le fisosoani mai lea fo i au nanga ia e maise o penas te tele tama fo i e tusi le iai le ngoa ia pe tusi ai po lea le penas te mana o iai e iai fo i mata ia e mwhai lava o na ato toa e le nei au nanga le fisosoani tele mo oe iai lato lea ni ato le kama fo le lua i tu e mwhai o na alu lesi tu le ata alu lesi tu sosoani tele ai ia le faltua lea ia viva sua lalo ulu telefoni
512 385 7585 512 385 7585 ia maua ai ia le tautau ngofie o lo ilunga le YouTube o lo ilunga foi o le Facebook ia le lātou whaasalalaunga pea mana mia sepso soani i vaenga nai wha o ata i o pine i o penas i a malenias o le IPS security ia o le tasi leo skulati o lo iai nei o nanga lava na yalu whanau o Samoa ia o lo iai le lātou ofisa o le i Los Angeles o le iai le lipule ia Pete Nonu Las Vegas o Sean Umi San Francisco o le sunga ia pule ia filling out o te ima Florida o le pule o sunga ia Williamu. O lo iai le lātou ngā luenga o lo whaia nei i Coachella ia e maise foi o Florida ia Miami ia o le Masina fou whapena foi Las Vegas ia e maise foi o nei au le ia o lo iai foi lātou ngā luenga i Kanata ia e maise foi o nisi o vaenga o nai Miami ia e maise foi o New York ia e pei ona o atu ele au nanga ale nei foi skiulati ia a e fia mo se havanoa ia viliane i le valu fitu lua o tolu fa ono tasiva e fisili ai e mawhai ona wha malamalama mai ia le tūlanga e pei ona iai ia pepa whai ngā luenga ia e mese foi nisi au nanga ia ua lava se Manuia o si o tātua tunu o le sunga ia David sai ia maleli o moetai Masina ia o la ua ia o lo ona inga foi le nei vaenga o businessi ia se tasi o tātou sa launga ia o le fia family large lea o lo iai le faltali malo lea o lo i Samoa ina i vai moso ia o le lātou o le tau o le 31 Nelson Road vai moso a pia o le lātou telefoni lea o le tolu o tasi o le lunga o le lātou mo pili po telefoni fiawe ai fitu o valu ono ia po le ono valu lima fitu o valu ono i ele lātou emaili ia e ta o le fiafialarge@gmail.com ia po le Facebook foi o le fiafialarge o le nei a faltal malo po le foi ta o whātātou foi o nisi o motel ia o lo o nina ia po le fionga ia lemi taefu ia male faltua ia va ia maise o le whanau ia o lātou ia o lo ona ina le nei foi businessi ia leo tau tanga i mai le atalea ia o le atale nā o lo o iai i nā i vai moso ia pea e fia malanga i Samoa ia su ea i lunga le fia family large e mawhai ona e maua i se tau pau ma se tau maua lalo. Se tasi foi leo au nanga ia e pe ona iai le Lucia Construction Drafting ia o le lātou au nanga foi ia o le emaili o le siaripley@icloud.com i nai vaiusu o lo iai le lātou au nanga lo tapena nei ia o le tau o le sport fishing ia masalo o le o toi mau ia ai amatalia foi le vaenga ia mo e fia whangota foi oi e tawhau ai me kau sports ia ai mo se foi o me foi e pio ai ai lunga sami cheski me fa pena ia ile au nanga fasili ma e vili il telefoni le ono valu lima fitu ono tasi fitu tolu o tolu fasili mo le sunga ia Edward Ripley o inai mo ai le atuanga foi o lea foi pisinisi i te tonu si o tātou atunu i Samoa e pei ona iai ia le vanga muli o se tasi leo pinko ia e pei ona whaalau atu il teimo sola o le pinko le Las Vegas e tau o le e tena fau pinko o le lātou address o le iwa lua o South Decatur Boulevard, Las Vegas, Nevada, valu iwa tasi o fitu. E whase fulu i le pai-in, e whalato bags, e maua foi le tolse lau tā la, i a lato regular games a pay out, e iai a lato spiri, i a game, e a limas fulu, e lua afe, double action, i a tol, e iai foi le lato pool tabs, a mata mai le se lau se ia o lava e le afe se lau iwa. Ia ai fia maua se atuanga o le nei, ia pinko foi pe a fia Las Vegas, ia wala au telefoni a le pinko manager o le sunga ia Jerome,
fitu lua lima, lua o tolu, lima o. Ia le lātou snack bar, ia ai fuli foi le lātou pakanga i Las Vegas, mai le aso pinko o le aso ngafua ma le aso tofi. Tatala le lātou ofisa le lima, o le pinko ia a mata pe a afa le ono. Ia o tātou vaenga uma ia, e pe ona tōlau atu, ia o nai pisinisi, ia e mai se foi o le ngata i nei Amerika nei, ia e mai se si o tātou atu nu o Samoa, ia e mai se foi ni tālonga, ia pea e a whea. Au nanga le nai pe ona ia usi mai alau whafonga, tātou niusia mai Samoa, ia ona mawai lea, ia e tātou walo loa mole tātou vaenga muli, ia usi mai alau whafonga. Talofalava ai o le whaopoponga wata mua nei fo iaso. O le whaalavalava tau ta avale lena tupu mai tiavi ana nafi mamole mawina le laula ua tangata na afia il falma itele o tupua tamsesime o le matotua. E le ngata o le pase le pasi ai o le ta avale van le ana afia whaatasi ai. O ili mo leo mo la tau susu engal mafu anga o le oso itu o le pasi mo le awala. Ile awala kolosi atu i tiavi anga i si umu. O pasi anga i atu i sa fata sa masani lava no oso atu i ale isa mo le saunga le mu. O le mga ala fo ilea na afia ile pasi ana nafi o tele so i fua e afia ai. Ma ele o se pasi mua fo ilea wala vea na afai na i pasese ele ngata o manuanga ai o so i fua mau. O le ipotia le Samoa Global o le pasese le pasi e afia ai malitina o lo mamafa. O le pasi e mai ilunga ai o le minivan sa fa ai foi fo atu i lalo mo fito ai. Peitai, ele ese soifua na mau vanga na ai manuanga o ngaonga. E au fiai ma le tamā na i tutono o le minivan na afia se fasilau papa mai sao o te fo iai fisosoani mua. Ale vaenga fui mu ma le fremai. Ele i mo mai se tala, le mtanga luenga o leo pe ua iai se isi ua molia i lea whaalavelave. Inisio tala, e whaitau miliona tala tupe o lo fisosoani mai ai i le tamau a inga o Samoa, ta wala mai whaasa ili ngā tupe o lo whaia nei lunga o le Channels Production. I le tātou whaatala noanga malipulenga o lea company, e le la ititi fola wal se laua whi tupe maua o alofa o a inga mo au lotu manuu o lo whaia la tau sala online po o tupe ia e lafo sa o mai lava mo nuu ma whala po pitonga o whaia tu su e ngā tupe i lunga o so ta inga tele vave. Ai mai so le tautua lea le Channels Production ma na wha maunga. Ma ua tape nei fo ile to manga moe pua ngatia e fa atino lana sa ili ngā tupe soani lea ile tausinga fa awa o whanau o lo oilana loto ale Campus of Hope i tuana i mato o le sa ili ngā tupe lea e fa atino i lunga so ta inga tele vave na ta ua lea li pule Channels o leisi lea awala ua fa atino e fa ala poptonga sa ili tupe mo falasa falea onga au lotu manu o le aunga tonu lava o le nei awala e sa ili tupe ai lunga so ta inga tele vave tu i titi ai le oi o fa ala poptonga i tā penanga o malanga e o i atunu mamau. E le ngata ina whaisa o ngā whaoso ai o ia Samoa ma tupe alu e tā penai se malanga tele e o atu i New Zealand po Australia ma wha penai fo ona whaatino whasanga i ngā mālua i le taimi ai o loa malitinga ino au malanga atu i Samoa. E miliona tā la se tupe lea o tālo sia e le to manga moe popua ngatia e maua mailana sa ili ngā tupe whaawa wai o na whaanga o ioi ana ngā luenga o sa uma. O le tamau a inga lava o Samoa, lea fo iwa wha mawina i nei lea lusa o lava o tupe i a ao lea o whaifa atoanga, alo ma whanau o le fio anga o sama tau whale la tai, e ala ia lātou o loa, o lo whaatau watu i Masina ta itasi, lea o lo tau la mua mai ai le whaataunga o loa la watu i Samoa mo New Zealand, le sunga tele ai Edwin Puni, i le tātou whaatala noanga. O le asfarile wato nai o le tolu ai lea o le fuatanga o le tolu ai foi lea o Masina o a mai ia le talo o le whai Samoa ma le ufi o whai le lea ngā asio manto nuhu i Samatau e awala lea i le whaapaanga ma le exporter i Samoa o le Savai Foods and Produce ia ma le importer i New Zealand nei e market i Samoa lea la ua mawhai ai o na maua seleni anai whaatoanga i Masina taitasi e awala lea i le whaitutoa mo New Zealand. Ai mo mātou i New Zealand o le mātou ngā luenga lea u whai o le whaatau ia mawhai lo antu ina ia tele pele o loa mwhai ona maua mai Samoa ai fo i atu le tamau ainga i o tātu tangata
wa o le lu'i lea o lo'i ai o le tele o le talo o lo'i New Zealand nei o le tupe o le alu i fiti a le fa'amuemuega o le samatau next generation lea ua fa'atino lea ua tolu masina o sau ia fa'aileaga ia fo'i atu lava le tupe i o matou aiga Samoa ae mai se ia o matou nu'i samatau. E leo tai ona lava leo le matagaluega o leo ma falepuipui e ui ina fa'auau pea ona faia latou a o ngai toleni ai leo fou. Peita'i tatou fa'atalanoaga ma le fioga o le komisina o leo falepuipui ma o le toefuataʻina aua pa'aulongo i Tino Filipo o lo ia tautino ai o se lu'i tautele lea mo ia o le fa'amāvae mai o leo. Mai le tusa o le iva se lau o iai nei wo o tulava i le tolu leo e whaamawai le aso. E ko ako makaka ia ke sign off o i vai so resign mai. E o i ngaruenga i whaawai keni. So it's ki ngā whai mako riku. We are losing people. Prefer ako kakaka le o i ngaruenga whaawai keni. And also le ako ua o saule ua makanga solo kakai o le New Zealand Quota Scheme. Yang whamongi ia le hu whamawai mai fo isi le blue. So it's an issue mo kanga on a proper level of experience. But ole ai run mako recruit gaming e fasu fit leo foula e o lo whamawai mai o la ho i ngaruenga i whaawai keni. Sauno au apa au lo ta pena le matanga luenga mo le fono tele a tai o atunuu o i lalo pulenga malo o ta pulenga tari malo ai Samoa le tausanga fau ila na ia fo'i mai tau e le na o matanga luenga o leo lo a afia le mamulu atu tangata whai ngā luenga i ngā luenga whaavai taimi ma le kuota wha tausanga New Zealand o le ofisa wa onga ma le ofisa o le soifua malo lo ina isi matanga luenga o lo o maui atu fo'i a lato tangata whai ngā luenga talu le sa ili Manuia o tangata i tunu e pe o New Zealand ma Australia peitai. O lo o whaatasi lava le tole ningo leo e ngā lulua i Samoa, ma leo e ngā lulua i Fafu atu, pei foi o na mana o mai le malo o Saina, e fsoani le si itia o le tomai o leo a Samoa. Ma le o wha Saina, whamai en whaina awe hoi rāko, isi leo kuru Saina. Turi nei mo le kuru wa yaso ia masita i ale so enga ngā le UN sector le UN. Whai honga te ploi mako leo ngai mission si ale. Taimine e silia le iwa se lau leo lo ngā lulu e mta ngā ruenga i Samoa nei. O watamua nā ele nei aso Manuia taulumanga o toes whapopo ngai le aso a tae au. Ia nāu o tau whafonga Samoa e tu sai foi o se au onanga mai si o tātou whalpasala lau ia le sui lava lea a le siufofonga o le tae au fōweiri o Samoa mai Samoa ia o le whalitua po le Afioga ia le ilua amesene tani elu ia mo nisi foi o mea ua tutupu ia o le atutupu ia ai mai se foi o mea ua whaalawelawe le maalofia ia manisi lava o tala e pe o nei ei o melea ia lea le awawai atu a tātou foi a umal pese lea ia o tātou walolole ia lea mo le tātou waenga muamua lea e papea o tala mai vai whanua ona oto atu la ia leo nisi o waenga ia mase i o tātou whasoa a watu au mai ia mautou whaafonga foi ia po a foi ni meo le a papea o na mātou a watu ina ia tātou mauai pea le anganga o le tātou mālamalama i mea o tutupu si o tātou atunu. O fo i nei whai le māla e tēnā e se whina ngalo se tasi. Ia ia whapēnā o na tātou whasoa. Ia o a po i mea tō tilawhia. Ia whapēnā o na o tō talanoa. Ia tātou te mauaile tō a while mū ma maule nofo whialwhani. Aiso ia tātou te laula wai ma tātou whetui ai. Ia wai ele ai ia se tātou me mauai. Ia nā alo tātou whape i fo lawa. Ia ma tātou nofo. Ia mono tātou i loa. Ia i o laisi la fia e le tua mea. Umal pesela lea mai le poli mai. Whai mai. Ego. Wisi mai alau whaponga. Sau ia. Set your flag on fire. Talk about a aiko ane. Check him out, finane. Check him out, finane.
for the daughter, she would kill you dead. Check him out, finane. Talking about the Aina. Aiko, ane. Check him out, finane. Check him out, finane. Set your flag on fire. Talking about the Aina. Aiko, ane. Check him out, finane. Check him out, finane. Check him out, finane. Talking about the Aina. Aiko, ane. Check him out, finane. Check him out, finane. Ja, maar nee, voor in de PC, maar le Polymite Express, ja, hatunga tuaia ja. Se leo a fai PC lo lawi loa I le stete Hawaii, ia o le sunga ia pilsasa ia ma le vaenga uta ua o le Polymite Express. Ia ma sia lato PC lea, ia fai ngoa fa mai le iko ioi. Ia ai o le ta ua le nai pe o nai ai. Ia o le masalo la si o tatou whaasoa ia watu ni manatu e whaatalo whaatuaia I lātou foi ua whaatasi mai le neitu la le Afiafi ia lātou lunga le YouTube ma le Facebook ia o le maua o tau swafa ia ona o le tūlanga e pe ona iai whaangaso lunga o le tātou porkalame ia whaatalo whaatu ia te o tau uma ia pe a whai o tau maua foi ia se tātou ewa e vanga le neitu la le Afiafi tonu foi o tau ia o whaifo foi po le awa uli
Ia o nai pesenga lava e mwhai ai fo ia ma tātou tala noa ini mea ua tutupu mai o lo o tutupu si o tātou atunu. O le memo mua le pe ono tau whaafonga ia si o tātou paitasi ai vaenga iana o mai ai ia le tātou New Zealand mai Samoa pe ona tō laulau ina mai e le tina ia po le Afioga foi ia le lua amisene tanielu. O le tāua ia o le nei waitau si o tātou atunu. E umatu ia lea vaenga e o mai atunu te tele o le laulang. O mai tauina e malanga loa e le Afioga le tamaita i palemia. E isana malanga po se fonotanga ia po se talua o na tula i mai le vaenga le nei whaupufai. Ia po le vaenga le nei al malo. So se taimi lava e Afio ai lana Afioga ia malana au malanga i se fonotanga i so se atunu. E te te liu lo le uto ma fo i se o tātou atunu. Sole e fo ia ai al waku loa pei o se whaamanuianga hoi e amataloa ona. Taunu watu lea whaamanuianga mai lea tunu. E lenka mai whaamanuianga. E tātou te wa ai e whaitau 4 miliona. E avatu. Leo avatu o se whaamanuianga e tā pena ai e se tamau ainga ini ngā luenga. O se whaamanianga e avatu e ati na e ai Samoa. E mea le wai ai se o tātou atu. E le peio ia aso e te iau a luakua e le aini mea e tutupu mai. Pea tātou tilo i e le nei waitau. Ona tātou wa ailea. E whelafo ai le teimi na o mai ai le i whaamai. Se soa saule si misela. Se so'o mai malkoviti. Al whaasoa lea lea tua. Lo tau soifua ma se o mātou ola. Tātou waila ia lea o lea i se whai ngā mālo laulangi. Ua matua i a whaina. Te tu lo. O lea whaina o le tamau ainga. I mea e atina e ai. E whai o mea e avatu pe o le export ia import o le aia ma se me le o ia le ia ai ina wa matala ona to e foi ma to e atangia mai le whamanianga ala le o tātou waini foi atu la na Afioga ia le o e lua kwa ma le whamanianga le ia mai Australia 2 miliona korsfulu miliona tala le foi wa makaunga whaasanga mai isi whamanguianga. E pei foi ona iai le lato foi whaasoa ma le atoa Samoa. E o se taimi o atu iai. Ia le fo tātou wai ei. Le fo wai ei le vaenga lea. E whaitau miliona le tamau a inga uasa. Wa watu si o tātou atunu. E on tātou titilo la ia le ma tātou wai whaale soifuanga nei. Whale nā tua o le soifuanga. Ese le alofa maleanga le lei o le tua. Wai e moni lava o a mea tātou te whaia ma tātou wawa ai ei. O se taita inga. O se toa e tai se whai ngā mālo. E manao e fia i loa. E le manao e fia pule tu. E le mana o foi e fia au mai nio in fina ngalo. Ia tātia ia te tulou. Le maota le palimene. Le vai fafu. E le whapeu tātou whalongo atu foi e fiona saula ia lea whapea mai. Ia o au lea sa o tala noa I ma o. Ma lula na tu walalo. O le winga o lea upu. Sa o au wai. Ioi, I le whanotanga a mahalo te tele. Sau noanga ia. Le mele sa ia aso ia. Au lenga walu o fai. Ole winga leina tau avatu. Ona ole wha manuianga le walu watu te tonu si o tātou atunu.
Ia, tātou wawaaila ia i le sesenga o mea. Whaamanianga, wālu lunga ia le. Whai mai wālu lunga ia le taunga tā o le soifuanga. Ai le ai ia ma se akungu o e, o Amerika ngei. O so ia sa ka laku whaila ka whakau. E peko i kiki se fulu, lua se fulu ia lau whaataunga se whale o loe Amerika. E le kai au lunga se, o le kai ngei. E lima mea, ka alo mai se lau maun kupu ka la Amerika. Ioi, kala mongi a. E ke le papela, ia le kesi ale le a ka vavale a mako wha, masenge. Ko i kiki a o lima le si kesi. A ka lone. O le winga la e ala ina, o le anga le lei ma le alofa fua ia le tua. Le ko maua nei le tala le na mai nei Samoa. Matango fie le fu o maua le fsio ta inga. E ala tuai, ia le tupe sio tātou atunu. Ia malua i lunga ta mau ai. Mau ai nga le o tātou maua ina ni. Ia, e pe o le si vaenga le o maua fo i o le na mai. Ia o anai malu malo, chunga ia li i matamai ta i leo. Pe o na sauno i ai komsina. Ia o tai kai kōkōru ama visai. O lea lai pasesea. E whai mai o tangata e o i ngā luenga whaamai teimi. Ioi. O lea fo e maua le tāpe nanga le whai ngā malo. O lau atu ui tua i Afioga malalafanga. O le pesili la. O whea e sa o neimia. Leo maua leo uma na iele o enga po palmene po. O leo la atu i Afioga. O la tau e au maia sui o la tau e o anga i ngā luenga whaamai teimi. Nā le toi whaia mei fo e sa whai e o whai application ma. Ale wa mai, ale e sa unol komsina. E tele au meia kai kokolu visain. Ai o whai mai la o i whawai keimi, la o i wha. E pi o le nganga na le la pe e maulo se meanga o ngalili whalo o wa pe ua a pe ua la lafi e wa pe se ngana whaingofi. Ngaluenga whawai teimi. Ioi. Ne fu yo ale o ngaluenga whawai teimi ia o le o mo latou fo ia o malo mai fafo ini mo me fo ia o loto ma me fa pengale o ito tele ia po o fo te milian se ia latou swafa ia e pe o le mena se tau fai tatou e fa manino mai a o tatou te o la lafi tu o meia nga le la fa inai ioi a o saunoanga ia le po ia le saunoanga le fionga komsina. Ia masalo se wa inga le na au te lenga o lo ia le. Ia ko kolu e visai neso. Ia winga umai le vai aso ova malelua se fulu. Le fe mai ia Afrika ka kolu se fulu le vai aso. Fa e valu se fulu. Ia winga e ngoi Masina wa afara ia le fleet le wa visai. Ia le fa pe iva se la una ia. Me la le fa manino pea. E ma se sila ia le te fai se pe tunga inga ale whainga malo. Ia ma ofisa nei. Iwe. E matua i lava le nganga i lawa fionga al mista. Se to sila e ama lawa fionga al komsina. Ave pe tua i tu malo. Iwe. A fai e visain mai ia. E lako akele foi e mwhai ona leo. Ai le vanga la le ia ale talia mai tua i tu malo ia e fiula ko su me se avano ia pe le nganga na e matua i se tua lalo tatu ti lo me e fa ngofi no pe o le o fia lo fa ia tatu o soi kamiange i le fa pe o tatu tau Faiva pe a me tau tu silima pe tatu le ai ina ia tau o manino pe o nā mai ai. Ia ongo le mau atu i mātou nei. Ia o le wa ave i le
pulenga li ima fai pule i Afioga. E toi liu iai mai ilo mai po ai e o mai ole ngā luenga whawai teimi. Ia e peo le nganga le nā walai o na tau awatu se mātou manat. Ina ia alofa, ina ia tā pena pea masa ili. I se mea mautinoa ma ia le lei ai ia le wha moe moe. Ia, le si vaenga le ia, whawhetai atua le Afioga. Ioi, mana ia le Afioga i Samatau. Ioi, le ua mātango fie le la tau tā penanga. Ia wā fōi le o atu fōi o whaeleleanga ia e mai se le whaatauina i New Zealand. Ia, manatu lao se mea fōi nā tau on tātou titilo iai. Ia e mai se o lea lava e tau mawhai le Afioga le minsta whaatuanga. Ia wā lava ia le marketi le tau le export authorities. Ia wa tau ia o na tau le ua savali le tolu le nei ia vai tau ina ia a matau na tā pena ia e mai se foi o i nei foi le nei tu o le ke lope o lo mātou wau mai ia wha ngā solo mai ia ni nai container foi ia e mana ia o tā pena e whaaftai foi le tō whā a se tu a lalo foi le foi a Afioga ia wa lātou le toi whaatali ia ai o lo whapena o ngalue ina ia le alawo fa solo atu ia le fo sau fo il fa manianga si o lātou Afioga ia lango nai le nganga whaaftai le tā pena ia e mai se foi o na māua atu ia o tele lava le fsoani ia e mai se foi lava o le whaonga o le malosi o le Afioga ia e mai se o le alalfanga ia i le ngalue ina o lātou me pe o na saunoa sa ke le alkalfiki ia pe o le ua mata o na se e malu atu ia si o tātou atunu ia e toe whaatauina ia me fo e tausi ai ia le fonga tau mawhai atunu i mau ia on o le nei vai tau e pe o na iai ia le manatu le ese le manaia o le amai i foi matulanga e pe o na maua ia wa foi tātou tala e pe o na iai le nei vai tau ia ma le vaenga mulmuli o le fo ia a pasalunga ia ono le whaalawelawe le na tupu mai tiawi ia manatua ia le ua o tele lava e le whapea na o le fo i whaalawelawe o tele lava e whaalawelawe fo o tuana ia ia ai olo ai lava ia le to wha se liu whainga malo ia wawa ai pele to e suila i titi whainga awala nea leanga o ina lava ia o ia aso e pei e tū foile ia a saura i lalo ia nga pei o le alu o foile le pi o solo ia ai o le lava ia i le tō wha ia tō i mana tinatu ai o le lei fo a le lei insinia la tō te wa ia awala ia e wha pena o na ia i foi le manatu ia e mwhai foi o na mawai le toa mali ia le ngata foi o ave tavale ia al mesili faftai e mate baba ia ko li o makua leanga faia o le makua malepe ali o tavale ia ai le ai masisi me le lo ai e se le lo fo le tua si o tato atunu o a fa la maku ia li o baba ia kui se tu lo foi mo me o tavale o male pelepe mai ai le ia se mali Ioi, na le pau le meo le tu ngā o manu anga lai ai. Ia e pule lofa le tua e le fo e maua i se tasi o tina. Ia ai, o le tatalo lava ma tātou tu i le tua. Ia i lava le whaasoa soa le tua. Ia e maua ai le tua fi mali e pei ona iai. Ia o le mea la lea, ia e rangona i nei tu la le anganga. Ia e me se fo i tātou tau mawhai atu. Ia o le lei ina ia mwhai ai ona tātou toi ti mata le upenga. Ia matoe a fua pei ona iai. Ia le pese la lea. Si ufofonga o le tai a fau se i wawai atu ai fo i le vaenga mua le pe o tala mai vai whanua. Nea sa oto mai ia masau noa mai ele tātou sui lea lau a matoe se o tonga mai nei fo i tu
ia ini mea tātou te manatu e whātupula i ai, ia lelei, ia e me se fōi o se tua lalo, ia e me se fōi se whautuanga, ia e whapena una tātou he whaso ai, ina ia tātou sapsapa ia si o tātou atunu, le whainga malo, ia e mai se tangata lautele, ia aua lawa ni o tātou whetuitui ai, ia ai tātou sa ili. Whai mai le pese lea a tenis ai e, ne tai au. Usi mai alau whaafonga si fofonga o tai au fau Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana waunanga Tautai i ngā luenga i Tiute ma Faiva. Ia, o le pese le nā, pe ono tō whafonga mai ai,
Ia o lea sa usuina atu e le sunga ia teni sa ia malana pese. Ia o tai au a Samoa, ia e wa o le nei lava tātou te o le Afiafi, ia ua te atu le aso. Ia o na tātou tā lia lea o le manu le aso fou. Ia pe tātou te vaia le oso mai o le la. Ia au le se sulu mai le fonga ele. Ia pe la o le na o tai au Samoa. Ia me se fo i o tai au le tala lelei. Ia e mana tua i pea ia le tātou atunu. Ia o le vaenga leo la se i o atu iai ia le tātou whaasoa le neitu la le Afiafi. Ia e le a whaina pea ia le tūlanga i pei o na iai ia le whaamasnonga. Nā leo o tele iai sa mātou o leo o lo whaanga solo. Ia e pau au lea. Ia o lea lawo o tātou wa ai lea tamanino. Ia o nisi fo i o mea o whaalea o ngā ina le whaamasinonga. Ona o le ai o ni moli mau. I le whaamasinonga lea le mai maunga tolu. Ia o leo o tau sila fia umai lunga o penga ta whailangi. Ia le tūlanga e pei o na iai. Ia o lea lawa tātou wa ai le mea fo i leo e tau whai atu lava ina ia maua le tofi le mu. Ia lea lava o lo tau whai pea lava ina ia au mai pea, ma au mai pea. Ia na ola ia leo le vaenga lea la lafi mai tua i ai ti ngā ina ai ia ioe. Ia wa o le mea le nā leo wa iai. Ia na le o lola ia lea po le altu langa la iai. Ia ona peilo leo le talafo le ia ua ngungu saka lia. Ia ai tātou tāpua ia pea le alu Faiva o le whamasnonga maulunga. Ia tūlanga o lana whaiunga i pei ona iai. O le Manuia ia o le vaenga lea na pei ona maua ia le whelo inga a le whainga malanga si o tātou atunu. Pei ona o whai atu. So se malanga lava e masii. Ia pe fio fo ilanga fionga tamai ta ipane mia. E le fo i fua. E fo ia male ai. A le o le wha manuianga tau tupe. O nisi o whea ngainga. Ua mawhai o na tāpena pena iai. Pela al malanga lea na malanga mai ai ina i o tātou uso tua oi. Ia e uia ina whai mai o tātou ia Amerika Samoa. Ia ana lava tau te sila fia. Ia leo nisi. O tātou lava ia e pei o si o tātou tasi leo vaenga o si o tātou watunu. Ia o lo whapena na soifua e ngangana i oe. E tātou te o le tātou ngangana e tas. I oe o soifuanga e tas. Ia e mai se fo le tō wha mal wha o tau tanga e tas. Ia e monia ona ua o atu iai ia le whasoa. Ia maua mai fu il nei malo tele ia meleke. Ia po Amerika. Ia ai so ia. O le fu ia o ngā. Ioe tātou tele mai loa po le alimea nā lai o na whaase e tua ngā luae o na whapeo waa ia na nāwai teimi. Ia ai se fu il tō whinga le atua langa e pule a le atua. Ina ia tataua o na iai se atu nu. Ia e pipi atu ia Samoa. E peilau Amerika. Sina vaenga vaipa noa fo le pe tasia sina tama i motu e ue Amerika. Ia au soani tele le si o tātou atunu. Tasi leo malo le fo o tātou vai ai. O le lei ma le lango sua atu Amerika. Ia e whai pāanga, ia le ngata i malo tele. Ia e whapel Pasifika, ia ma le lātou whontanga e pei ona iai. Ia o le vainga i le tuau whainga, ia o le fua pisa fo i whemei, ia le aiangi meo kalango ai. Ioe, ua uma aku isi kausanga u kuanga i ngā leo mai ai le aia. Ia o lo ua mai si whai ngā malo leo tūla i mea. Mei ia lengi mea ngā wakua, aku e whai lako konga, aku e whai lako ave lako whaose mau ai lako kupe ma. Ioe, ai lengi meo whatinga, le iwa vai. Le uko e fo i Samoa. Ka lia le fiku aso, o le pēmika. Nanga e se atu la fono wha malo kokokas. E se tu la fono wha federale Amerika. Ioe. Pe le alawa pe tewi Amerika, Samoa. A o le upu o lai lalo
o Uncle Sam se tulo. Ia awa kama Uncle Sam ngai vakoi ele o kia ia kukuila ia. Na ngal fial pa keki kongi mai kongi aku Uncle Sam fa mai ia ngawala ku ko yo. Ha le winga le na o le ala ina tātou a mau le fiso ta inga. E fe faso ha ele fa pela mai ka ko ia le e pule lava ia tutuila Mamanua. O le ia le kovana, Lutena kovana, e ai fo, ia le na maua, nena a mai fo ia le maota maulunga, ia wai paule me lua maota o teutoi ma skeke Amerika. Ese al maota maulunga sena tua, ese al maota maulalo o sui. Ia le mai le fesilia maota maulunga, po le a ioi. Ia almelna, le pule tātou e pele upu fole, pule asta fine ia le muan ngane tuil. E pule atu tuile malna tau fai ngā malo, e ala i tu la fono, whawhetawale i lalo Amerika. Le ala nā lai, ona au maia le tu fesili fo le a tātou. Ia pole ala wale mea ua whai nai, ia le avatu o mea tau a whātaua inga whapea, ia wāleanga awe ia vai ngaunga sau al kala o koe whāfui mai fua mua soli. Kua ke kele ia sau nuanga se i tūlo, whai mai ua o fua mua o le koe au ngāma. E mantua, ele aisa mea o koe, vai ei, o le teimi o toi a matanga langa mai ei. Kau ke le koe a kua koe o saoa i lunga menga ei, e wale ei, le i aua i lunga se kako kau whainga i kukuila. Ala mele le woto e amata ona fau wat fau mal fainga malo le kovana amak makule mu o nga apalai lola ia le e tutuila anga le malo tele e fa pena me ele o ka ko pe le mele nga il fainga malo o kwa o sa o ai lunga kama ele ke a fe me ele ai ele e pe ona maua se tasio pokala ale matu le fa pe ai ele fa usau no le sunga ya tile pa ele fia kalngoa i kova o ia alu i kalngoa ma pleskeng ya fa fengo so ngal pleskeng o ia wakako a sawa ku i wa uma le fisa le mauta su le mauta maulunga ya mal mauta sui ya kako ele mu klola ya kako ba ai le sui konkeles yo umale me kas me ia kuinga alawa le awa ia me ka o me peka pai le tatu tau fai ia o akulunga le fal pai ai uma kwa lava makoe ia le melenga fai le ma se me ia le e fe kuskusia i ma fai ia le ko fo ia sa o pe mi kai kos fulu aso sa fai aso ia e ke alu van mai li poke leo fa penga fa ka milo uma ia me polu fa ko ia le wole ese me pa wale me le apalai o lau pe mika ile manga ia le fontanga le ka ko vai ia ua mai ai le fa ato tuanga ia mai ai le me fa file mu ai ia le ia ma fa mala mai i tangata o si o tātou watunu mea watutupu o mea tatau o na fo ia ma mea tala noa manino au mai luma ele ave lalo kapeta po lalo se fala le ai e mai manino ai lunga ai le e uma koe fali mai ia wa kofu malpengi ai alu sengi o le sengi o le sengi o le o singa fiangainga o mea na tātou te vai ai leo kako vai a kuloa fe mei lo waleanga ia i fuamoa o le koe kaliangia ia vai le manga ia le wai e pau ale meo le na sau noa i ele Afioga tamaitai palmia ona o le tupele to tongi Samoa. Nai pe o wautou mamalama i ai, e le whape o le tax for le tongi sawa i le malanga mai tangata i tutuila. Ia ona o le tūlanga o tūla fono wha waalele. Ioi, ne alau wha manino mai nei, e ala na tongi ina ia o waile tupe o la fonga langa a ka ngule valele i kukuila e tongi ofisa o valele ia la tu landing fee me fa pena ia au le o Samoa o la ia tu tonu o pase se o valele ia e pe e vai le manino me ia tau o le fono tanga
e te pena is wha moe moe. Ia e leo whai mai ia, vai la fo whai konga, kufa la ko ngoe sue kupe o e ama, e le o wha pena le whai ngā mālol ni. Whai ngā mālol leo lo tu lai mai, na tu e o wha tasia le tō wha ma le wha au tautanga. Ioi, e mamalu aisi o tātou atunu. E le wha peo mai sa ili nia. Nanga wha pena so i fuanga o tātou. E le wha pea oka ko i malanga ngā wakua, ngofo o mai, e whai hei tulo, e wha ngai. E whai mo meo awa whatali, e whai mo meo whaasanga ina ia sila fiel tūlanga, awa tu fuila ia leo whaoso me wha pena, e wha pena fuila. So ia le sau noa wha pea. Ia wā le mele le wa iei nei, o tātou wā iei le tele o meo, le o wha mautū mai, a le asa sau wale ngana, o e le ai, umakua le anga whaia, nei lua po le al mea le inga o, ioi, o fue kukuila, ma, nei lua po a mea whaia fongo, ia le ai sole, ka vai a koe peo, ka vai fongo ho ia malo kele, kuala lua le, sao whainga, mamalu, menga o le ko yeise, o au ko kongo i mea, pa wale mea la wa iai, o lea, tō whā ma le utanga lo loto. Na, tō whā leu sa ili i, aia, a fo i leu a toa o Samoa. Ai lei. Wa koe i, pe kala fo i le, i ko inga il kama. Ya, a koe i kingo wa kausi, le wa toa, wa mai e lufi ai, Samoa ngalua. Noi, na fionga i le ko van sili, ya, mai se sui ko vana, ia, malana foi whainga malo, e wha pēnā foi le malanga mai o le afionga ta mai ta i pāle mia, ia, e mai se foi o lana foi whainga malo, ia, o mai la ia le lufi, ioi, pe o le upu le tātou te whai e se tulou, a watu, au mai, ioi, a le ala le mea mwhai no nā watu e tala noa ai, ma soala upu le ai, ia, nga koe i liu foi la ia toi moel toa, e koe o foi la ia, vai la matanga le ngā maka mai, e whai mei le mangi mea ngā leo mai e wha ama, mai mau kele o kupe, mai whai ei la ko campaign, mai whai ei le ama, e wangi la, e le wha pe a maka loa se mea o mai loa, whai loa, e menga i loa ai, e le se tō wha, e, al mea le whai, le uma, o lo ka penga, au mai le leia, e fu ka penga kui, i tutuila i motu sa ta pena i loa ioi o si le ai ioi pe o le a lava la le me tupu mai le ta penanga a o a foi me la vela la tu fontanga ia langa uia la umia a umane la i sau i Hawaii a pu waku Hawaii sau lo il malo tele ia langa o nei o Amerika el me ka o le USDA a wanga na whaia inspection o mea uma. Ia, ele ngalo foi a o whai ngaluenga i na ele Samoa packing i tutuila. Kama ia a koe e siakila to product foi lea mai o le apa ia. Pack mai a mātou. Kama ia. Pe ngal maka i kusia se seol pusa. E oki a koa i ai le packing a koa. Ioi. Pe kasi foi ase me aku le quality o le pol fai. O ki a koa. Ioi. Nanga iei regulation umanga waku inga ia follow ai el kampangi i le whainga o lako. Ia vai o ale a kimpusa. A fai se ingoa kasi po se ingu mela kasi. Ia. Le pasia kama. Ioi. Ia mela nga le wha koi. Wale fai mai le saunoanga i la tuia fai mai ele e pule a Amerika e pule foi ia le federale ia e mese le USDA ne la mana o ia Amerika ia e tutuila ma le afionga ko vana ma a mata tu fatasi se proposal ioi e tu sa Amerika Samoa na tu te pack up inga a la ia ale ia company ia le ioi le ia stakis o ngala le la tilo nga ia Amerika ia maliu ai foi tofa langa fa pena me
tauana i se mea o lai si la fia e malo tele. O le i lon tamau ai, o le ala, ale e kampania. O le lātou saole na. Ia awa o lea, o le USDA, i o le vanga mulimuli a na pe a pekia i me mai ave tuna. Ia e, ia a le leila. Ia maka mai ai le sau kai le mea sau ai le ia, mai kongo le pusa isa, e kuia kulua kamanga o lai ova le malulu. Kenso a koal ngala, ia ia ngai me mawhai ona tala noa iai ma ave fo iai le polkiki iai, ia nga whai ala ia le o le le, ia wai pula kamalo makua ia o kako, ia kako ke o e kausa ili me peila o le angangan na, ia lai mana o ai ia le Afioga le kovana ma le Afioga tamai tai pale mia. O mai fata se tutu, ai lango mai la ia Amerika Samoa. Ele a mainga leo le tamau a inga leo o me tau whātuanga. Ina ia amatu ai le i nei Amerika. Ia se mea fo emwhai ai loa ona ta tala le maketi. Ia mole la uina mai o fua o whātuanga ma fua fo i o e pe ona iai i le fisheries. Ia mai se so se fua ele poi e pe ona tātou maua. Ia whaina whātau ai loa i nei. Ia ala o ta tala. I leo le melenga iai ngā o whai mai ele ai, ia mea o fia whaasfu kausanga ma lufu lua sfukul kausanga. Hai mai la iai le au ngā pēno whai at, hawhi taila nā Afioga, e hui ia ina le o lavalo na malo si le tele o langa, whe malanga inga. Ia ai le mwhai ona tu ua lona Tiute. Ia ana sau noa iai fo i mai ena, lea sa whai ai le interview al nei fo i ala leo. Kua i pēa mea ngā, e le kea ia po a uma mea i whai, pau le mea e lai mawhau ia, o lona atunu, ioi. E le o a whainga ia, pe ala karfu e le o mga kue ia le, whionga mai kai pālmia le pola e moku i kua. Pau al mea o le sa ili, a wā se Manuia o ai, Manuia Samoa mo nei mātai au, ia e maise o whanau lalu wao le atunu. Ia, le mea la lea, ia, le pese la lea, la se i wawai ai. Ia, whai mai a maalia maa le pati. Ia, le tau a langa lea Solomona. Lea la o lo iai le manatu lea. Ia, siota ia, e, whai mai e mativa, ia, o siota lima. Usi mai a lau Faafofoga. Si Fofoga o tai au fo. Radio Samoa, mai Langpiti, California nei, malana waunanga. Tautai ia, inga luenga i Tiute mawhai. Ewe! Na Taulapapa ia la tau nei tula alofa ia mai se foi a rasi ia malto raisa ia malto tele o la tau usia oi a solo mona e fatata ile alofa ele mafai e vai e tele na tine ya ese ole wo ia so uma a ole uso ia so bali now let's Samoa to
nā ia le tasi o vaenga pe ona watu foi tātou te whaasoa ai. Ia ma le vaenga mulimuli lea ia ona manatu lea ia o le tātou se loa ia mo le tātou vaenga mulimuli ia o pese aso whanau, pese o aso fiafia. Ia mai se foi o nisi foi o tūlang ia pe ona iai o le vaenga mulimuli la. Ia o lea lava e tau tuli loa lava ia ua uma ia le vaalele ua uma mea ia ele mpai lava ona moe le fili e sau asa tani ia aenga ele mawhai foi ona tu foi le tūlanga e pei ona iai ia se mawhauwhaunga ia ai mai se foi lava o le nei lava anganga o loa mai ia i tātou ia pei o loa maua ai pea ia le pulpule tutu ia ai mai se foi o tūlanga e pei ona maua foi nisi foi o whaasala launga ia manatu o leo o tali ala mātou whaatonu e anga tonu ai foi ia le vai pei ona tā ua le suafa o le mātou whaatonu o le tio nei ia tau ana mātou whaapea nei atu e le lei lo tātou tā alo i le tūlanga e pei ona iai ia le tūlanga whaasala lau ioe le asa me manatu ai ia whaingo fiasi o le telefoni wala au mai e pe foi ona iai ia se tasi foi o tamali ia le to e whapea le whangaluina foi ma lau o tau silafia tasi foi ua silafia ma lau loa ia le foi whatu a umanei ia le sao whai foi ia whafotu ali foi ia le Afioga ia savea ia se tasi foi o tamali ia me se foi o nisi ia so ia tātou te petuitu ia langa e le matango fie ia langa e uia na whapea o la mātou whaatonu ia e a whaina atuai uma mātou ia whai e whaasalalonga le mea la le e tautua nā le ial tātou e se le a whainga e pula kamalo makua ia ia whao ngā sa taula le saunuanga ia wā le mea nā e ono a whaina ia peila ona tō maua ai peila o le nā ia ua tātou te taumawhai ia mai ma tau fesili ia po fele me no fuai ia awani ia o ako o kako mai soifuanga nei le papeo Samoa sa ili malo le ala le mea le ona to wo fai o le mai sa ili malo mo mai sa ili atu le Manuia o si o tātou atunu ai wal tau le pua malafo mai ina i o tau sila fiai langa o Samoa e a inga umatangata ia o le vau pe o le moan ngana me la lea e leilo tau sa afi whatamali tātou whasoa whatamali ua le lafo mai saunuanga whapea ina ia nei te ua a whaina sis i ona whapea la ia lea ia o le tātou leiloa whasoa tūlang tu ai pe alto ina ia whaitalia i pe ia wale wakako fiu e whai ia tonu a koe kiki a kali mai a mai le tua se tali wakako ke whelafua i ma tō whasinsino lima mai a ngai ngei ngal malo te ngei ke le akul malo Amerika na no mātou whapena atu tūlanga fu e pe ona ia ia na mātou te le tau se ua tuina ai tau na sila fia ia mai se fu o lau ia wai le koe whalau lo inga po e whaipule pele ai ia ngai ke sila fia wale le te saunua whapena ia ngā wela vea a mena whail mla valele a wafu i mea ia wai o mea kaunga tātou pui iai lan men tupu mla valele ia nai tau te lo uma mena tupu ia te tau ona tātou maua le wheo ia maua ne toi whaia nā mea o mai le lei tātou tāla noa ia mau mai lei whaasoa i lunga sa ili ele Manuia o Samoa ai leo sa ili mea mai ai ele aingi mea mau ai se wha maunga le lei e ati na e ai ma pa ai ma tātou to i lalo ai ai le ai se anganga o iai o le waangala lea o mai nei ma o lea lava foi ua koe sau lunga ia tustusinga ia alti au e le lua o valo o le ai manino se tasi foi tustusinga ia ua ilunga i nei le upenga te whailang sa wha manino ale a vai ele bank lea o le ATP
e manao e mai ni mea tō tino. Paula leo ni mea ko kingo Samoa le nga liulo ia ia le. Whai ngā malo le tuana. Nau whai lo i whanua. Whai le mea le ina ia le sitala umai i lalo i whanua. Tau Samoa. Ia ai muli ai la ia le pe ona manao mea ia sainga ia ngi. Ni mea tō singa. Ale ia i le lua afe malvalu. Ioi, a Faiva se lau fitu iwa. Ia wa manino mai ale au mai lunga. Ai le whapela e mātou te watu whapeo ni mea le moni ma le nanga o le iai pine whamau o iai foi tustusinga whamau e pei ona iai. A tia e ngā nea sa kau pei au le alu ole e foi a makanga nga kuku mai a nga sao mai ai kokongu alu lo malako. Le ala tali nga le kali ai. Ni kali ko ai fa mai le foi va fa salau yo. Le la mako mala mai ai. Kali nga ono le wingal na e tau ono to si la fia. E ke le me na fai. Ele o ke ala ai fa la o to sa no fa me o fiu fa aku el finga malo. Ele o ke el finga malo ya o ko. Ele o ke foi pe o su e pe a. Ai alu ale va al finga malo ya. Ala ai ka kala su e aku. Yoi, ne o teu fa pela. Ai ai tanu me ia. Ne ai. Ele foi se finga malo e aku lo ngi. Nga le lua nga le pe lua ka sanga kolu. Umalo maua le ai. E umal no fo inga lele 5,000 ko ngofo mai le si 5,000 o inga la e si mai local kai mela ia yoi ko vai ele un fo se tasi fo yo tai yo ne malo leva nga umal fa 5,000 ia ela o le longa valu le ia le mawangi fa pena le sa linga fa pena ai le sa ili la fa pe ai kangu lalo ne ai e mai lunga le tua me uma fa manino le tua mai a mai foi le kuel kal yo kali nga le la mai le tua kali ai me na nga e wangi ko fa pe fa mai yo ma ko fiu fa kal ele ai ya fiu fa kal yo le nga ko se ale ai am se me va ese i anga le sa ili ngai la le la wa ali ai mai lung ele fa pe la ali ai mai lo le ai e kele ia inga matulanga e sa ili ai e fa maunianga a veloia umanga veloia ko kalangoa ko va ai si loia ko e fa penga se ia o lava ina taulau ya au mailo ole mangalalanga ia e lua me o ia a le u ko kang malala ia o ka ko le lola po le ale si me ke u ka fa longa kunga o ese me tupu aya langole pasino mangal na le tuol tangata na Tiute ai ali ma nanga ele su mali ele ngutu ai ona na se tu lo fa fonga samo ne wala ni o tatu fa pe o ele ira o le ale ele mau ale e maunga ma punga ya se pe ya le pal pomu o nuclear nga pal pomunga kila ia vai akunga wa kwa ile ko ia se me ko kanguila lo makwa i ke le o le pula wa ia wa amakanga dum o sau ye a sau la kamanga ilunga le sau va pe sau nga sau e fa pe mai yu yo nga na ya tia e ala le ala e pisa mai ya ne si o tatu atunu tatu tali pela ne ala vo lo alua o le nganga fo le na ya tatu lo ai ele ai ya se me lilo ele o ina fa ali ele tu nanga e fa pena so i fuanga maleola e alua ya tapena ya e fiwala ia te apolo mana au e kang fai falilo au fa punsa le ku menga fa punsa au mailo kakala mailo ya le na pe ona watuai se nganga foi ole nei foi au nanga le ngata ile tato
tala mai vai whanua, tātou tala whaasoa fo. Ia e mai se fo i o tūlanga e pei o na i aile nei Afiafi. Ia la fo i sau tō whaafonga fo i se tau mo whai atu ina ia lui tau ina pia. Ia e tātou tu pele atua ma tātou talo. Ia le pene, ia o na i aile. Pei a o mea umale wala i neina tupu mai ia le tele o me i atu nuu uma. Nā ngā hape nā le iwa sukasi 9/11 nenga kupu i Amerika. Nā ngā pāo le kama ngā pōngi sā a kua lomalwa i Amerika i laula. Ioi, kama ngā maka i loa lang whangu mai runga Amerika. Langa loa la ia le vaai o le security a toa le laula. Ia le ala o tātou tau mo whai ai nei ina ia. A le peia ngā almesa i kako. Sa whiawhia wa ia. Ioi, halua. Sa me fui ngā alua i la kolwhi ngā malo le whāsuka sang. Ioi, wa fui lai wa kuala kolfuli ale wako kelo senga ma kelo kangaka. Ia ai ngalo ia la tau. Ia le langa happen do le mele. Ia. Ngā po loka i Amerika. Oki a koalo. Ia o le tātou au nanga nā tala mai vai whanua le tātou lua i vaenga o le porkalami. Ia a le pese la lea. Ia o whai mai elutia i puawa mai le wapapen. Wha mai atuai. A mai al pese lea. Ia o na toi tau whaile o tātou whasalunga wha pisinesi. Ia o na tātou amatalia lea o tātou pese o aso whanau. O aso fia. O aso anniversary. Ia usi mai alau whafonga. Si whafonga le tai au fōu. Radio Samoa nei mai Long Beach, California nei ma lana uonanga. Tautai ia inga luenga i Tiute ma Faiva. Lutia i puawa mai le rubber band. Sewi! Ole
le pesele na mai le rubber band pe ono tau whaafonga mai ai whai mai ele utia I puawa ai mapu lava I whangalele. Ta si o pesenga foi ia poni whātunga foi. Ia tātou te mana tuna tuai le nei vai taimi ia pole nei foi vai tau. Ia ai pe ona iai ia melea ia la te tau whai atu le tātou vaenga mulmuli o businessi ia mai alea ia ona tau whai atu la ia leo le tātou pese lea ia tā pena I lomo le tātou vaenga mulmuli ia pe ona o leo tūlai mai ia o leo wa valu wa luas full minute te ai le valu I Amerika nei ia mātou te manatu ia o lo whapena fo inisi tu o la lang whatalo whatu le tō tele o I lātou ia wa ua mai la tātou por kalame. Life insurance e le taua o le whapasa ia o le lātou product IUL Index Universal Life. Le nei foi life insurance e ia le lātou living benefits whao ngā au e so I fua pēr. E foi le lātou cash value ia mo whaalawe lawe whaafusei ia ai me se foi o le soasoani ia I lātou o li taia ia po ua mai a foi I lātou tautua ia uo I tausanga e pe o na iai e mwhai ai o na malo lo e mwhai foi o na insua I lātou foi o maua I nai ngase ia le tūnga ia me se foi o nai ngase tū mau o le tino fesili ia ma e wala au I le Afioga ia watami fatilua iwa fitu tasi tolu o tolu fafitu tolu lua iwa fitu tasi tolu o tolu fafitu tolu lua ia pol fatua ia sewi fatilua lima o tolu tolu lua valu fauno faiva lima o tolu tolu lua valu fauno faiva bo nisi faamtalanga e faingofie ia ona au mai ai ia le atuanga o le nei foi au aunanga po se life insurance ilo so ifuanga. O le pale o le ta o Paradise Supermarket e store e mawaiso se o loa Samoa ia me se foi o mea tau lima pe ona tolo lawa na atu le taimi ua muamua. Ia o le upu lava e tali tonu ato mai ina ua vai mai le aso fua se ia o le aso vaile susu I ai matala I ai o au I lea foi maketi e te mau ai le atuanga mea uma telefoni fitu tasi wha 553 550 o lona tua tusi lea tusi ane I lalo tolu tasi West Lincoln Avenue Anaheim California ivalua valu o tasi te wala au telefoni lea fitu tasi wha 553 550 o fesili mo le tina ia po le Afioga foi pol faltua ia le atu iwa oli Cristo aso au e iai foi ana fale io e pe o lima ia fale foi e te tele ale nei foi a tina e ta o Cristo room and port io fale ia wa mo na ie foi wa sinia foi o citizen data matua ia po I lato foi o lita fai ona e sui ai e pau ai se no fanga e te no foi ia e mai se foi o lato foi e o lo fia mosi no fanga mo nei lava vai tau se fale se potu e fai lava ona e fafso tai I le fale tua poltina ia le atuiva oli questo aso au telefoni fitu tasi fa 553 valu 550 e le feso aso ani o le neitina ia te oi ioi lana tautua le ngata I fale o loa ia ai pe na fo ia latu fale ia po room e no fai latu o le PAU o le PAS e ta o performance auto sale tasile o company ta vale o lo ia nei o la o lo ngaina le nei pisnisi o aiki manda o church o le tuatusi tasi lima fa o I Whitney Boulevard Whitney California iwa o ono o tasi. Paual me fia mga oi kama ia maua sau bank slip. Foi lele tu whainga ruenga, la iei lau tupe maua. Awhiane, o fisa, telefoni 512 ono iwa o pesiri mo aiki manda o George. Pole la telefoni whiawea iwa ono tolu lua ono 5 o tasi. Ono tolu lua, ono 5, ono tasi. Tātou waileo le Asia,
E le pai au tu e whaasala lau pea. Ona ua whai mato umanga si o tātou watunu. I lona o ngā tau mawhale vai, mawai to e ola mu sele o lo tino, mawai nisi o saos wa toi whalea. Ia au le tamala lea o le chao lea e kau Venus 28 e ngā lue atu I whafu. Ia e mili ai ia tu tino o lo tino o lo ngā oi so swantele tamalea. Tau o le Venus 28 po le chao lea ia wafo ia lo tino. Whafso tai ia le faltua ia soli ulale 5 fit tolu fitu o no lua. Faltua ia soli ulale sua 5 tolu fitu o no lua. Ia kako koko Samoa ele tau nuu mai. Salu ele o tue mamau ia na whapena lea o na tue longo atu foi ia tu langa e pei o na iai. Ia, o le tātou fia family large I Samoa, ia e pei o na iai, e tau o le fia family large I tolu tasi Nelson Road, I vai moso a pia, telefoni tolu o tasi, fitu o valu ono. O le lato emaili o le fiafialarge@gmail.com a lesia lato telefoni feave ai ono valu 5 fitu o valu ono. Ono valu 5 fitu o valu ono o lato Facebook e tau o le fiafialarge. Ia ai le ngata I lea ia e pei lava o nā watu. Ia o le fua ia mea o street ia se tātou atunu, ia vai o ngai vai moso, ia lewa ka o le feri tolu tasi Nelson Road. E talane la I le falsa Taiti, ia o le awala le alu St. Mary's, ia o le lau tau tangai mai ai, ia o le tātou motel na, po le hotel na, ia o lo whapena, ona mau ai, ia se tau pa ufoi, ia ai mai se foi se fsoswani, ia I lātou e malanga atu, e ngata le nei vai tau le usu ngā whono, ia e whapena, foi pea e asi I sio tātou atu no I Samoa, a whiane, talane ua au, ai, mala au, pui e sau puking I le fia family large, I vai moso, o le nei foi hotel, le Afioga ia lemi a taifu, ia malfaltua ia e maise o le whanau. O le vaanga leo le tau o le Lucia Construction and Drafting, nā tu telefoni ono walu 5 fitu ono tasi fitu tolu o ono, la tu emaili siaripley@icloud.com I nai vaiusu, e foi le la tu vaenga o lo tau mawhai nei e tau o le sport fishing, e leo te mau e amatalia, ia foi la tu jeski, ia mwhai o na whiwa ia I lungo o sami, ia e vai, ia e maisi o le nei foi vaenga, whaapitoa lava mo le tele o lau tuis, e o atu I totonu o si o tātu atu. Nuu whapseo tai, telefoni le sunga ia Edward Ripley, o ia le nā e o na ina le nei vaenga, o lan telefoni ono walu 5, fitu ono tasi, fitu tolu o ono. Wala au iai mo se fsoswani, pia mana mia so maota fiawhaia, ia e me se foi o nisi foi o au nanga pei o na iai. Vanga mulmuli o le viti signs o le tamaitai po le faltua ia viva sua lalo ulu o North Dakota I ailo lato ofisa, le lato emaili o le viti sign 21@gmail.com. E lunga le YouTube, e lunga po le Facebook, mawhai o na e mauai, ia nisi foi o whamtalanga, ila lato au nanga lato te whaia ata fo I o frame fa lei ma te teu uma ata fo linga ia mai se fo le matango fio ata o ainga ata fa la putonga pe a maua na fo ia ta ia viva fa sanga e lo viva ma tua teu lei e maua foi pine o mo me fo I o maliu so spanga pine o fa unga e ma fai o nei anga lue ina ma fe so an se tau ngo fie mo o e ai fo I la teu penas ia me te telefo ia penas ia tu te vai ia o ngā penas ia ngoa ia foi ia taua po se fai puponga po se fai unga ia po e foi ua fai langi le fo launga ia me se fo ni maftanga po ni kalanga keu wa lava me uma ia penas sem fai na fai atu ele nei foi vaenga ta o le viti sign 21 ia ile lato fai foi la niats ka mai loi tu so tele
Pala au i telefoni lea, 512 385 585. Pesili mo viwa sua lalu ulu. Vaenga umana, so santele ia oe se tau. E mawhai ai ona kiliva atu, pe te latu fo i ave, ia pe meli atu fo i aluaku sao ai lumalo fai ko alo fale. E atu atoa lan tautua, ia wase manuia o lo tātua tunu. IPS security, ia o lo iai ala tō ngaluenga o lo whianga iai nei, ngaluenga iai Coachella, ia e meise foi o lo ngā i alule i Florida, lo whianga iai la tō Miami, mo le ngaluenga tele o lo whai ai le security le, ia e meise lava o vaenga te tele iai Coachella CTC. O le rātou ofisa autu o e telefoni valu fitu lua o tolu whaono tasiva, pe fia mau se ngā luenga kau skula ati, wala au lo iai nei e te maua o lo suenia nisi foi o amanoa o na watele a rātou ngā luenga e skula ati iai i meo konseti te tele, ia e meise foi o nisi o au nanga, o ila e Los Angeles o le sunga le lipule ia Pete Nonu, Las Vegas o le sunga le lipule ia San Umi, San Francisco o le lipule ia Whilinga o Tiute, Papena ma Florida o le sunga le lipule ia Williamu. Nei umau au nanga la tau uma nei e o lo Papena o na whaia New York, ia e meise foi o nisi vaenga o Kanata, ia e meise foi o i lava i Miami, Florida, LA, Las Vegas, ia ma le tele lava o nisi no fuanga e pe o na iai. O la ua o nina nil vaenga o le sunga ia David Sai, ia ma le lii o moe tai Masina. Ia, vaenga la ia e meise la o le pinko mulmuli lea, vaenga whasalunga le mulmuli, e tau i e tena fau pinko, e whaia le Las Vegas. Ia e Afiani, i le fui e ka le sia ma le la tau pinko, ia o le numela e mauai o le iwa lua o South Tikera Boulevard Las Vegas e Nevada walu iwa tasi o fitu e ele la tau pai in e pase fulu ta la el pai in e Fairfax ia mo fui la tau ta longa fui o Regular Games e tol se lau ta la ia e meise fui e lua afe ia le Double Action. Ai fui la tu talong foi e ka ul spiri ia ia fa ilunga fa pitoa mo ia talonga uma ia ai mai se la tu pull tap a mata mai lava ile selau lima selau che ia o le afe selau i vaiva ai fia mama lama ile nei foi pinko ia wala au le sunga ia Jerome fitu lua o tolu walu o lima o ia lea o le pinko manager ia ile la tu snack pa e fuli le la tu pa kanga mai le asunga o le asunga fua ma le asu tofi e fai ai le talonga tatala i le lima le la tu faitoa ia a mata le afo leono e te mau ai tau maftanga le lei io e la tu snack pa fia i o vanga le fai kama we ai ia le la tu vaisalo ia e me se fu inicio tau mafa Samoa Afiani ai asiasi vekas mana tua le pinko e tena fo i Las Vegas ele address e pe ona tau ina tu pete wala au ia Jerome fitulua lima lua o tolu walu o lima o ia o tatu whasalunga na mole nei tula ia ai si mai lau whafonga le avavai atu an ta pena leo le tatu vaenga mulmuli kai mai le pese lea mai salafai ioe a fio mai ai lo motu o salafai ia le motu fai mea mawhai pule ono i salafai le pese lea mai a pese ta tamalelangi ki Fofogaina le tai a fou radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o nanga Tautai inga luenga i Tiute mawhai hewia oi Tali malo I taimi umau au whai ngā malanga Whaafetai lo ua whio lo umotu pelei nganga A tonu ua e whaalongo I le ave atu o tala O pule ono I sala whai
e whai lea ma o mita mitanga. O le upu a mali e tua i unga o le ia sa. Le matango fie le taatia mai o na tu maunga. E la foia o na tata i lunga o lona samiti o ata. Maona lima ma folai fa velo a iso se tangata. A e fiata fawa fio mai loa isa la fa. Ai, ona fale tali ma lole lei e te tofa. Ai, ona lima lo fa e tali sa paia loa fio mai. Fasa vili mai loile manu o lona tala fatai. E manu lona ea, e mo o mia lava e tangata. E moli mau i leo la fia fia i lona sio manga. Se i e to foi na lelelei, pona tau mafa. E felanu lanua i lau tau singa i taimi umalava. O pule na ali mawhai pule matua malosi. O mea uma e whai lea lofa ma le wha maoni. O le tofa ma le utanga e wha manu malu ai. Aua o lou saunga le mu e wha mua mua i ai. A e fiata whaoa fio mai loa i salafa. Ai, ona whale tali ma lole lei e te tofa. Ai, ona lima lo whae tali sa paia loa fio mai. Fasa vili mai loile manu o lona tala fatai. O beach fale fo i e te fili fili sa o loto ai. Au mai lau malo i lo umotu e te tali tonu ai. O te whaafia fia i mea uma e te whira ngalo ai. A e tu ua lo umotu mana tua i ta isa la whai. E se mai lava Samoa i le nei wasa. E tau sa fia e lo fatu i so se tangata. O a umea sina la uanga nu umala unga ngana. A ole atua o lo ufa mai o lo umalu a papa.
Ia, o le pese le nā, ioi, le whaangaloina lava i le pule ono i sa la whai, ia o le motu e whai mea mawhai, ia e pe o na iai nisi o whātunga, ia e whanofo file mua i fui ma tātou whaalongolongo iai, ia e mana tuna tuaisi o tātou atunu, ia wa a alu wa a yaso ia ke soula lo alkimingei, ia makua e ngofo le pea o e kulisi fui le malu o le sau le tae au, ia la se e mali le lady Samoa fui le, makua e le koe maua se me oi whapea, ia se tulo ke ia wa ngau kui lalo fui le, ia le ai la e maa ngai le, la le, a fio mai isa la fai, pese le nā e tu sai o le nei tu la la Afiafi. Ia le mele o le tātou pese o aso whanau, ia ma pese o aso whailungaina, e na vesu i whaipuiponga, ia ai mai se foi o le tua lalo foi a wā, ia le tātou whainga malo, ia o le mea la lea, ia o le a tatala atu mua tātou pese ia, e umalo tātou pese leo aso whanau, ia o na ta pena atu la, ia leo na i request o leo wa amai, e tu sai o le nei tu la, ia pese lea o aso whanau, ia e lea la amata atuai, Manuia tele o tau aso soifua sa, o i la tau uma o whailunga ina o la tau aso soifua, i le nei vai tau, ia Manuia tele o tau aso soifua, whapopo i le atua nisi aso se tele, se upepe a fualo, a se uma pese lea, ta tala i tātou pese, ia o na whapea lea o na watu o lofanga, ta lofa ia te o tua fine, ia o le fui o tātou whatasi, i le tātou au nanga po le nei pol kalame, ale si ufofonga o le taia, fui mantua le nei tu la, ia se tasi foi o Minsta, ia po le Afioga foi, ia po le Tamā foi, ia le susunga, i le lauli le mali atoa, ia o le maua o le se aso, na tuanai nei, na whailunga ai foi lo na aso soifua, ia pe ia e masanga le oli ia, ia ui foi la o le susunga, le lauli le mali atoa, ia whape na foi le susunga, ia tula epa, sa ilele, ia e pe o na whailunga ina o la aso soifua, Manuia tele lua aso soifua, ioi matatonu ia o ngā foi le nei pese foi ma o ngā le nei taimi o msalo le wha uma iloa, wha uma mo ia iloa, ia meo loo iai, ia ai wa iloa sanga iai ane ai o le tai, ta pena le tātou atunu, ia wale anga iluma, ia me se fo le tō tele o ilatou, Manuia tele o tō wasa soifua, si ufofonga o le tai au fo radio Samoa, mai Long Beach, California nei, ma lana au nanga, Tautai i ngā luenga i Tiute ma Faiva. Si mai a lau whaafonga. Happy birthday.
gonna be bright, oh bright, sunshiny day. It's gonna be bright, oh bright, sunshiny day. Oh yes, I can make it now. The pain is gone. All the bad feelings have disappeared. Here is that rainbow I've been praying for. It's gonna be bright, oh bright, sunshiny day. It's gonna be bright, oh bright, sunshiny day. Look all around, there's nothing but blue sky. Look straight ahead, there's nothing but blue sky. I can see clearly now the rain is gone. I can see all the obstacles in my way. Gonna the dark clouds a happy black. It's gonna be bright, oh bright, sunshiny day. It's gonna be bright, oh bright, sunshiny day. I can see clearly now the rain is gone. I can see all the obstacles in my way. Gonna the dark clouds a happy light. It's gonna be bright, oh bright, sunshiny day. It's gonna be bright, oh bright, sunshiny day. Yes, I can make it now. The pain is gone. All of the bad feelings have disappeared. Here is that rainbow I've been praying for. It's gonna be bright, oh bright. Ia, le pesele nā Manuia atua i aso soifua uma o i lātou. Ia e mai se fui o nisi o tamao le atunu. Ia pe o nā watu i le whamanianga. Ia le ai ka ki al politiki ia au a fui teimi tātou te o ai whawhiawhia. Ia tātou oe awe i le whamanianga. I lo ai tātou te ola ma tātou maua leanganga ina i mawhai ai o na so o malie. Whamanuia foi le aso whanau. Ia o le pese lea le atai natu ia pe ona o lea sa mol mana o mai ai ia seu pepe ia mai se foi o le pese lea o le aso whanau mo le fai mai whamanuia mai le aso whanau o soifua ia leilunga atu ia na o tiana lo whaanga le aso whanau o si Ukrainis ia tiana wea o Texas Dallas ia o lo whaanga na mai a seu a fualo ia le si foi a lo whaanga o aso whanau o nai o grand nephew
o nepi wea o lo o I taxes a talas I lona tina. Lo faanga mai a antiseu ia mai se foi o nisi o lo faanga mai Wellingtone ia te roa ia Manuia mai o lepa leo ia Manuia tele ia sufanau e pe ona iai male o nanga nei tu la Afiafi ia ona ia sufanau na ia mai se foi o le asu soifua ia o nai niu vaisala tauai ia ina I o lusenga I Manuia tele lo asu soifua ia mai si o tuafine ia te visa Ioane ia o nai asu soifua ia e pe ona amai ia a mai al pese lea a seu pepe a walofa atuai ia I mo le aso whanau o na nis mo na nephew ia o na tātula ia leo le pese lea a alofa en fui maono ia mea lea ia le pese lea ele ise pese oi ia pese la leo le atatu a Richard Paka e mo le atuai alofa anga seu pepe a fualo ia mo aso whanau ia e mai se o I lato uma lo whamanatu o lato aso soifua ia whaafonga mai le pese lea a Richard Paka Manuia o tō aso soifua mai a lea so ai ma le pese a lofa en Simon ia usi mai pea lau whaafonga si whaafonga o tai a fo Radio Samoa mai Long Beach California nei ma lana au nanga Tautai ia I ngā renga I Tiute mai si mai lau whaafonga yo We're all wow, say Taumai, o na o ita. Ta otomai wow tafa, musu mai ilo talinga. Say Taumai, telefoni. Ia taita awane I ngalo ina le ta penga Nai uma fau nge chupe ia so uma Le fieva aia oi le maname I taimi uma Lo ufatu ape Yo ma faunga Mo onga mo oilo uau Ia soma Ole sami o maunga mavao O te tawasa ai O whainga tamatinga O mea uma o te inu Ia We're all wow, si Taumaya, o na o ita. Ta otomaya wow tafa, musu mai ilo talinga. Si Taumaya, telefoni. Ia taita Awane I ngalo ina le ta penga Ole sami o
maunga mavao o te tawa sa ai o whainga tamatinga o mea uma o te inu iai o le sami o maunga mavao o te tawa sa ai o whainga tamatinga o mea uma o te inu iai o le sami o maunga mavao o te tawa sa ai Moli ai a whaanga I o nis ma o nephew ia e mai se foi o nisi foi o whamana tuina o nā tō waso soifua ia e mana tuai le nei vai tau io e pe lawa o le atoanga le nā ia e mai se foi o aso fia I o aso whamana tu e pe ona iai il pese la lea a lofa en fui maono ia lea la tātu lau pese lea ia e te au alo fai wale koe vaia o sau Charles I lunga po malanga ia ai ona tua ia o tautonga lava mo si ngā whenga inga Manuia tele si mai lau whafonga si ufonga tai au fo radio Samoa mai Long Beach California nei malala ona Tautai ia inga luenga I Tiute mawhai
se matangi se imomoli atula utali ama uatatauna faatali tali utetatalo ile atua alofamai motaua no uneiti no Ia alofa en fuimono ia o le pesele nasa e au alofa mai ai ia e monia o pese tātou te whaalongolongo ia maeva ai foi ia malo foi le eva malo foi la utou sila foi ia matulanga e pei ona iai se au onanga ile nei afiafi e pei ona tātou mafutai ia o le fia lava ia matatou maua foi ni musika ia tātou te toi mana tunatu ai matatou mawa ai ai le soifuanga ia wa uma mai lava po le ale tūlanga e o iai ia a o le ua tātou iloa e le uma o musika ia mai lea vaitau ma lea vaitau ia whapena lava lea nga i luma ia o mea la lea o pese lea lua tapu Bradford ia whaamole ia o le pese lea o le tulu inga Samoa ia mai le Faiva yaso surrenders ia o lea le atau avatu ai le pese lea ua na o iai ia moli mana o mai iai ia wa lava ia tātou e vanga ia mai se foi o aso fia ma aso whamanatu ia toi taimi o tutoi le nei Afiafi e o leo vai atu ua le ata ia le ia i mātou nei ia o leo whaasolo lava ina te alaititi ia le itu la iwa ua iwa o tolu ia manatu fo o Samoa ia po o te alaititi le 5 whapena New Zealand ia e fitu itu la iwa ai ia Amerika ma Australia ia mai se fo o nisi tu e whao le nei laulang ia mai se fo le nei atunu Amerika i nisi fo i o state mea lea ia le pese la lea mol mana o mai ai lua tapu Bradford ia o si mai lau whaafonga lau pese mol mana ti whaafonga le taia fo video Samoa mai lang Beach California nei lana uonanga Tautai ia inga luenga i Tiute mawhai yo Amen.
ia pese na lua tapu ia e se fole matango fie a fatunga tuai ia ioi a tunga nei lemfai ona ngalo ai el faifa yaso ia e me se fo le tali timu male vaenga ina vai tau e se fo le manaia ioi ia le mele ia le pese leo la tatu a lavi ia le pese fai mai blue pai u fa manuia tuai yaso soifua ia e me se fo o nisi o aso fia o aso fa pito le nei vai tau ia ai fa manatu ai foi ma tuai foi fa manuianga i si o nisle i Hawaii ia evo tia Ripley ia manuia tele lo aso fa nau evo mo nisi o se tele ia fai o nau tuai foi lau tu fai ngamalanga Tautai le ali i lau tu tuai foi atu Hawaii manuia tele la aso fa nau evo il pese la le fai mai blue Bayou. Tipo pongo o tai au po radio Samoa mai Long Beach, California nei lana o nanga Tautai ia inga luenga i Tiute mawhai. Hui!
Ia, o le pesele nā, o le plu paiu, ia o lea sa mulmana o mai ai, ia nisi foi o le tātou au whaafonga le nei tūla, ia ai o leo le ata atu se tasi foi o pese, ia e momoli atu ai alo whaanga uma a mai al pese lea ia o nā matula ia leo sa mātou upu, ia ua foi ia le tātou whainga malo, ia e mai se foi po to ia i nisi pese a leai, ia o le nā matule ia o le mātou whaatofa, ia ono le foi wo o mai le taimi o si ui, ia e pe ona iai. Manuia tele, ia tō aso soifua, aso whanau, mai se foi o aso e pe ona iai whanau. Si Fofoga le tae au fou radio Samoa mai Long Beach, o oe sa o miti ai, mai a pie. Gara tele so. Lipas ile tu atili ucingaca ai uva aya usitini maca aca aca chaunu ia pia uva ono fuyona au chafa Jalimai ete malia a e io e mai o te si io e ma se passa pai o tau mate o ai o sile apo ilana atsofa tala noa mai utsele masania ei lava le tsangata le asa o miti ai Bele o elea na o miti ai wa o saufa Jalimai ete malia a e io e mai o te si io e ma se passa pai o le maungangana alungu sanitala Besa unei miti Beuna o seanganga Lu'utino amaniti Iona lima mafana fana Ulana taliwa iwe Ele ifaya fu isonama Lavalea na o miti ai Fai mai wa isau Mai chalando a mai O lavalea o alo fai
esele nā o e sa umiti ai ia mai pi ai paras ia po le li lea o sulu tupe. Ia se tasi o whātunga e pei o nei eile nei tū la le Afiafi ia e manatu foi ia o lea ua lama whai ia le tātou Paul Kalame ia ai ele mawhai lava o na tua e le si Fofoga o le tae au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei i aso lulu taita se ala atu lea i lana o unanga Tautai ai. I ngā luenga i Tiute ma Faiva ia mātou te amatu pea sa mātou whasoa ia le ngata i lea o se psoa swani ia ai tua lalo atu pea i taftafa o lau o fionga i tamaita i pāle mia. Ia ma le whainga malo e pei o na iai nei tu la. Wha malo le taupati i lau o fionga. Wha malo fo i le lotu tele. Ia o lea ua wa aia le so o tau au. Ia e mai se fo i lea ngai luma. Ia ua hatangia mai ai peo le upu. Ia ua hata mai matangi le lei. I le vainga e pei o na iai. Ia wafu i lava tūlanga e pei o na tūlai mai le nei vaitau. Ia tātou sa ngai pea ia aiol tai ia wālawa le fotua i mai. I mo le ngai lumo o Samoa mo nei mātai au. Tele lava whaafita auli ma meo lo tupu mai. Ia ai o lo soifua lava le atua lawa fionga le tamaita i pālimia. Ia upu lava e pei o na masani ai foi e whai mai. Ia e ui lava ina e savali le vanu le ato le e te le fefea. Ia e le fefe le upua ia le tusi ia e whapena o na tai ala ina ai lau a fionga. Ia awa o lo whapea lava o na waaia ia le au mai o le file mu, au mai o le manuia, ia e maise o le toa mali o si o tātou watunu. Tele o whamanuianga ua amata o na tatala mai e le atua. Ia o le mele lau a fionga tamaita i pālimia. Ia awa fo ina i fefe. E iai fo i meo leo mātou wawa ai atu nei, e tautua nā ma lau o fionga, ia wha sao an fo i le tātou waenga wha upu whai. Ia e le tātou whainga mā lo iai nei, ia awa lawa nei o tātou ai i le nei vai tau ma le soifuanga, ia na wha ngalo la ia leo na i tū mālo, ia maise o ainga. O lea lava mātou te wawa ai pea, ia se i tautua nā e mālau a fionga i aina i ainga ia. O lo sau pe i lunga ia nai mana umia ni an lato i nai fale. Ia se i tu lau whaafonga. Ia o i ai ia le wha soa lau a fionga ma le vaenga fo i o lo pulea. Ia vaina inu i tua o lo iai. Ia langa i le o i ai ia le vaenga le lo 5 miliona. Ia ai a whai lavo o lo iai se tō wha. Ia sa ili ani ia le lei ia nai fale fo ia wha mautu ai nai a inga 5 vai. Ia o inalo tō sao. Ia wafo lea nga ia tui luma. Ia mo Samoa mo nei mātai au. Ia Manuia tele lau a fionga. Te maita i pāle mia. Maua lo malosi. Ia le ngata i la le tū whale tino. Ia maua lo i tū whale nganga. Ia e maise o le fionga sui pāle mia. Ia mai se o le fionga le fonga fitalai, sui fonga fitalai. Ia mai se foi le mamalu o le kapeneta i minsta, sui minsta. Ia mai se le tātou whainga malo i ta iulu o matanga luenga. Tautua nā Samoa mo nei mātai au. Ia awa foi le anga i luma le foi tu o lo iai foi le taitai o le kua ngai. I te tonu le mawata fono. Ia lo whangia le atua. Maua so tau sao. Ta pena ai le sia tātou whontanga. E se le mānei le whaalongolongo atu. Ia wā matalava o na liu le tō wha. Ia o lea la mātou tala e watu le nei tū la i lau fionga ta mai ta i pāle mia. Ta pena ai foi ia le nei vai asu. Ia au ia i pēr sa mātou tua lalo. Ia ai me se foi o le mōli atu pēr. Matatalo atu pēr ia mātou talo sanga o lo mātou wau mai wai atu numa mau. Ia whapena o na manu tele lau o fionga ta mai tai pāle mia. Ia ai maise o lau ka peneta. Ia mea le Samoa ia e teltonu le neitu la ia o na ua whamae atu ia le sama au nanga ile nei Afiafi.
ia o la fo sa o tau whaafonga, ia o la fo se upu, ia le tau tamali I la o tau whaafonga. Ia mātou te talo la fo inu le aina, e na o lo iai le atuanga, ia ai manatu pea, ia tātou maua pea le soifua ma le malosi ia wale anga I luma, ia o mea lea, ia o le atuai le anga whaftai, e le whatonu o le nei au aunanga, ia le sunga ia tula epa whaftai li o sua, mai se foi o le faltua, ia e mai se foi o le mātou au aunanga atu I nei, amawika nei, ia matuai le anganga o le anganga whamanianga I tusa I pei o na iai la tātou maftang, ia tātou toi whailoa I lewa I aso pe asopo so tō so ifua ma so mātou malosi le aso lulu, toi whaawau atu ai fo I le au aunanga al si Fofoga o le tai au fo radio Samoa e ala lea I lan tautua. Tautai ia e ngā luenga I Tiute ma Faiva. Toi whailoa I a tai au se I au lia le aso sa whaawau pe tautua al si Fofoga o le tai au fo radio Samoa mai lang pisi California. Pesa mulmuli lea, mātou te whaatua whaatua ai. Ia mai ia tātou siwa. Could I have the last time? Mai le wapapa. Tō wha, soifua, Samoa. Taulapapa Afutiti Masina nei. Mātou te whaatua whaatua. Always remember the song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love.
Faafofoga'aga